Guru Muin ngintu jua. Cuma awak kena muha balain pang. Ada nang putih di dunia sini, limbahnya kena bangun hirang. Ada nang hirang di dunia, limbah bangun di kubur putih. Kanapa? Hatinya nang hirang, hatinya nang putih. Ujar Guru Semen, di akhirat kena hati nang jadi anggota luar. Anggota luar taka dalam. Pabila hatinya bersih, maka muhanya dan awaknya barasih putih. Pabilanya hirang hatinya, hubbud dunya, bakhil, engken, toma, loba, sarakah, macam-macam ya. Kalau nang kada baik, kada baik itu di hati. Jahat sangka, khianat, apalagi itu panyarikan. Napa lagi nang bamukut kah? Dandam. Kada pangasih panyayang. Nah, kena ada ikam. Napa garang ja sifat nang bagus-bagus di dalam hati? Ada kena. Sekian, satu, dua, tiga, ampat ada. Di kitab sekian hadang dulu, tunggu dulu. Di kitab ini apa kena? Ini Sulamut Taufik, insya Allah kena. Jadi perlu kita ini menguatakan iman supaya istiqomah di dalam iman. Antu apa, qul napa, amantu billah tsummastaqim itu. Mesti melihat nang bujur-bujur kenyataan. Nah, di sinilah kita disuruh oleh guru kita siahah. Kita bajalan ka utan-utan, kita bajalan ka padang-padang, itu siahah namanya, disuruh oleh guru nang murabbi mursyid kita. Di sana kita mendapat sesuatu yang ajaib-ajaib di sana. Untuk kita itu percaya bahwasanya Allah misalnya mendangar, Allah misalnya apa, berkata-kata itu. Jadi di sana kita bisa terdapat bahwa seakan-akan kita mendangar kata-katanya rumput-rumputan, seakan-akan kita mendangar kata-kata batu-batuan, seakan-akan kita mendangar kata-kata daripada besi-besian. Itu seakan-akan waktu siahah itu tadi. Dan itu semuanya itu tadi mengucap salam, "Assalamualaika ya waliyallah." Ulun ini adalah besi, ngarannya Naga Runting. Nah, itu. Tujuannya, mun pian kada baduit, jual. Itu misalnya lah. Nah, ujar rumput pulang nah, "Assalamualaika ya waliyallah." Nah, di mana? Oh, di situ. Sekalinya pucuk daun apa ngarannya, jambu karantukal. Ujar pucuk daun karantukal, ulun waliullah ai adalah gasan obat kananakan nang bocoran. Enta diputik katiga buting minta. Itu dipirik-pirik nang tiga tadi, lalu dicampuri banyu sedikit, lalu di apa, dicatukakan. Insya Allah ampih bocoran kananak neto. Mun urang tuha pang bocoran lain pulang obatnya. Lain pulang itu kena obatnya. Munnya bocoran lain pulang nih misalnya aja. "Assalamualaikum ya wali Allah," ujar janar pulang. Nah, ulun ada bisi mata. Ujar janar, mata janar ulun ini, tahulah pian, obat. Nah, itu. Kalau ada urang nang pina luka-luka, ambilakan mata ulun ini nah, pirik sapuakan, insya Allah kumannya mati. Mata janar ngarannya. Mun talinga janar kadada. Jadi urang nang kesah nini tadi mandangar assalamualaikum wali Allah marasa unda wali. Nah, langsung dicabut manjadi wali setan karena marasa. Jadi kada tahan ujian. Kada tahan ujian. Oleh sebab itu, apabila kada bisi guru nang mursyid murabbi, bahayanya banyak. Rasulullah pun waktu Isra Mi'raj dikawal oleh Jibril lawan Mikail, ya kan? Nah, itu. Jalan, jangan batahan. Apa itu, hai Jibril? Jangan digaduhi. Terus saja. Itu. Bah, nyaman banar bajalan, singgah, jar Jibril. Baapa sumbahyang? Nyaman banar basumbahyang istirahat. Eh, jalan pulang. Mun kadada guru nang mimpin kaya ini, bah, udah am. Sakahandak tu pang. Nang kaya kaliangan pagat, nang kaya itu diri kita lah. Handak jadi kaliangan pagat kah? Handak ada nang manggual kah? Nyaman ada nang manggual jua lah, ya Allah. Nyaman ada nang mangulai jua lah, kual kulai kulai. Labuh. Matinya pang guru itu kan nikmat jua dari Allah, insya Allah. Ha? Wajib syukur jua kita ta. Ini guru bangil nih. Hari Ahad ini kalau ja, ya kalau jadi nang mana rasa handak tulakan ke sana, duitnya ada, ayo aja. Aku berhubung kada kawa di sini aja kena lawan nang bubuhan kada kawa jua, ya kalau lah. Muspida jar bupati tulakan cagarnya ke sanaan lah. Bagus saja jar ku mun nang kawa-kawa, bagus saja nang kada kawa di sini betah jar kena. Munnya kawa aku kena, munnya kada kawa Guru Musdar kah siapa kan ada di sini, ya kan? Karena hari Minggu. Menyukuri itu nang khususannya guru bangil. Padahal kita setiap hari Ahad, setiap hari Kamis sudah masyayikhina, walidina, wa ummahatina, wa jiranina, wa qarabatina itu semuanyaan sudah, ya kah? Sudah sangkum aja sudah semuanya. Cuma ada khususannya kah? Kada gampang kita kada kawa membalas budi guru. Bini-bini aja lawan laki tah. Lakinya bakorengan, hibak lawan nanah danur, lalu nang bini manjilat sahingga hilang nanah danur, balum bakti lawan laki lagi. Itu hanya laki aja, apalagi guru, apalagi nang jadi paguruan tuh laki pulang. Apalagi mana guru sorong, mana laki sorong, mana bakula lawan sorong pulang, mana rumah batate pulang. Barapa darajatnya di situ nang wajib haknya ditunaikan. Mun urang mangarti pang lah, matinya jaku tadi, kita disuruh menuntut ilmu Islam, ilmu iman, serta mengamalkan supaya kuat. Kakayaan Tuhan di badan kita, hiih, jar banyu nang mahung itu. Banyu nang mahung itu maka jadi mata, maka jadi panglihat, jadi talinga, jadi pandangar, jadi hidung, jadi napas, jadi muntung, jadi napa? Ilat apaan, iya kan? Jadi gigi. Ai, gigi karas banar. Maka asalnya banyu. Bahanu bisa mesam, nah jar. Nah, senyum kaya si Ayang. Si Ayang pun itu nang anu murah-murah senyum. Dikit-dikit senyum, jaku jangan tapi senyum terus. Aku cemburu. Ih. Ngalih ya kalau sudah nang anu nini, kalau sudah artinya napa? Kalau sudah napa jar bahari, kalau sudah cinta melekat, bala musibahnya pun rasa nikmat. Bujur kada? Apabila cinta sudah melekat, bala musibah pun rasa nikmat. Bujur kah? Bujur kah? Oh, membujurakan aja koler jua. Nah itu. Kada gampangan. Utak, coba ikam belah utak nitu, kawa kah bapikir? Hah? Utak kawa lah bapikir? Belah kada kawa. Sakalinya ngong. Penerbangan dari Samsudin Nur menuju Surabaya adalah ditempuh kurang lebih 45 menit. Thank you. Barapa urang nang babuat di pasawat nitu? Barapa pulang barang nang dibuat? Kada gugur. Beberapa menit lagi kita akan mendarat. Oleh sebab itu, marilah masing-masing memasang tali pinggangnya. Ujar, ya kan? Nah, itu kada gampangan. Nah, gugur lalu di Surabaya. Mulai di sini dikapalai oleh bupati misalnya, handak menghadiri haul nih. Coba pikirakan tuh kekayaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asalnya kasasiur aja. Lalu utak-utak urang ini bapikir baulah pasawat. Asalnya malihat kasasiur, kasiur agung tu nah, diturutinya. Hah? Allah Ta'ala maulahkan utak nitu. Belah utaknya, kawa kah bapikir? Kada kawa, tentu kakayaan Allah di situ ada, rahasia Allah ada di situ. Sampai pasawat, ya kan? Sampai pulang nang lain-lainnya daripada pasawat kita. Mun urang nang sudah ada iman, apalagi Islamnya ilmunya banyak, kada kawa bapander tu pang. Man arafa rabbahu kalla lisanuhu. Kada kawa bapander lagi nang anu, tacengang-cengang tu pang. Tacengang-cengang. Kada kawa bapander lagi, tacengang-cengang. Mandam. Ujar urang bati-bati tu, sindam. Jadi umanya nang di dapur tu melihat laki nih sindam, lalu macam-macam ya. Musti mikirakan si Ayang tu jar. Babarang aja tu anggapan inya. Padahal saurang kada, sindam nih mamikirakan nang kaajaiban parbuatan Allah. Sun'allahilladzi atqana kulla syai'. Nang itu pulang, nang jar Guru Adul nang itu, nang jar Guru Bakri Utuh Lungur. Sasak dunia gara-gara inya aja. Wa min samaratiz zakar. Ya kalo? Nah. Ayo. Mun kada nang mustaghniyan qali ma siwa, muftaqiran ila kulli ma ada illallah ni kada ada sudah. Kada ada nang lain-lain ni kada ada. Ke mana mata melihat, di situlah surga ma'rifat. Itu aja tahabis pander sudah. Rukun iman yang kedua. Percaya pada sekalian malaikat bahwasanya mereka itu hamba Allah yang mulia, bukan laki-laki, bukan perempuan, sangat membuat taat pada Allah dan tiada membuat maksiat. Maka wajib iman dengan tafsil daripada mereka itu, itu yang tersebut di bawah ini, Jibril, Mikail, Israfil, Azrail. Begitu pulang napa? Mungkar, Nakir, Raqib, Atid, Malik, Ridwan. Ya kan? Itu 10 nitu tah wajib percaya. Nang lainnya kita tahu bahwa malaikat tu banyak. Mintu aja sudah, laki-laki kada, bini-bini kada, makan kada, minum kada, guring kada, gawian ibadat aja. Urangnya saling banyakan. Nang 10 nini saikung-ikung kada boleh napa dikurangi, dilabihi kada boleh jua. Kalau ya sekalian bakar kena, sekalian meel dibuat, kada boleh, kada boleh lalu. Hapal jua kada barataan nih, lakian babinian, hapal jua kah malaikat 10 udah. Nya ada nang kada ingat lagi. Anu boleh katuhaan sudah nya kada ingat lagi. Nang panting artinya sudah tua-tuaan nih, satu panjang dua bulat tu aja lagi. Nang diketek muha babanaran. Ini nang sudah parak mati nih diingatakan napa-napa kewajiban. Babulik pulang mangananak. Rukun iman yang ketiga, percaya pada segala kitab yang turun dari langit adalah itu dengan tafsil empat kitab tersebut, satu-satunya di bawah ini dengan nama-nama nabi-nabinya. Adapun yang yaitu dengan ijmal saja, aturan suhuf inilah yang muktamad. Pertama, Taurat bagi Nabi Musa alaihissalam. Dua, Zabur bagi Nabi Daud alaihissalam. Tiga, Injil bagi Nabi Isa alaihissalam. Empat Quran bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 60 suhuf bagi Nabi Syis alaihissalam, anak Nabi Adam. 30 suhuf bagi Nabi Ibrahim alaihissalam. Suhuf tu lambaran. 10 anu suhuf bagi Nabi Musa. Ya kah? Itu sebelum Taurat. Rukun iman yang keempat, percaya pada sekalian Rasul alaihi wassalatu wassalam dengan tafsil, yaitu 25 yang di bawah ini, yaitu yang disebut dalam Al-Quran. Adapun yang lainnya maka dikata setengah ulama, yaitu sebilang-bilang huruf Muhammad dengan jumlah Al-Kubra adanya. Itu masalahnya kan, anu, hitungan mim sekian, ha sekian, mim sekian, dal sekian, dah. Itu setengah ulama, ya kan? Jadi nang 25 dalam Quran wajib kita mengenalnya. Pertama, Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Hud, Nabi Saleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Shu'aib, Harun, Musa, Ilyas, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi wassalatu wassalam. 25 itu wajib kita percaya. Rukun iman yang kelima, percaya pada hari kiamat dengan segala hal ehwalnya. Seumpama mahsyar dan sirat timbangan, mizan, sirat titian, mizan timbangan, syafaat. Nang memberi syafaat itu jar Nabi tiga. Pertama nabi-nabi, nang kedua ulama, nang ketiga syuhada. Ya lah, itu cagar memberi syafaat. Ya, nang jarku tadi, paguruan kita cagar memberi syafaat lawan kita. Siapa guru-guru kita? Iya nang rajin urang menulis dah riwayatnya dah. Si anu mengaji lawan guru anu Al-Quran, lawan guru anu tajwid, lawan guru anu. Itu kisahnya tah. Nah, tauhid lawan guru anu, belajar mintu. Ada guru-guru itu semuanyaan memberi syafaat kena di akhir hari kiamat itu tadi. Hadis Nabi ada. Nabi-nabi memberi syafaat jua kena. Nah, itu pulang urang mati syahid mintu jua. Dan Kautsar, itu talaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan surga dan neraka adanya. Rukun iman yang keenam, percaya pada takdir Allah di dalam sekejadian tiap-tiap sesuatu. Ya kan? Di zaman dahulu terjadi bahwasanya ada sungai. Nah, sungai nang sangat lebar. Kemudian babanyu sungai nitu, lalu kitab-kitab suci Al-Quran dikumpulkan oleh urang kafir, lalu ditimbainya ke sungai tadi. Sesudah itu, maka habis Al-Quran semuanya itu, diulahnya jambatan. Lalu inya bajalan dengan tunggangannya menjajak-jajak Quran, menyubrang sungai tadi. Nah, kemudian ada kata-kata dari atas nang kada kelihatan urangnya. Itu, da'il, apa, da'il i'tirada famal amru lak wala fi harakatil falak. Hei, urang nang melihat kejadian ini, jangan nyawa mengiktirad di hati. Karena nyawa kada kawa maulah dan kada kawa marobah-robah jua. Itu ada tah? Ada tah? Da'il i'tirada famal amru lak wala fi harakatil falak. Karena jar sidin itu, di dalam kejadian tiap-tiap sesuatu kita percaya itu takdirnya Allah. Lamun di dalam nang rajin dibaca oleh Habib Abdullah Al-Haddad itu, ya kan, nang disambung oleh urang-urang kita di sini yang disebut dengan Tarbang Syekh Saman itu, la tukaddir hammak ma quddir yakun, Allahul muqaddir wal alam syu'un, wa qada wa qaddar kulla syai' bihaq, ya qalbi tanabbah watrukil huzun, la tukaddir hammak ma quddir yakun, law wa lim wa kaif qaulu dzil hamaq, ya'tarid 'ala Allah alladzi khalaq. Mudah-mudahan simpun nang anam ini di dalam dada kita. Nya apabila simpun tu bagus pang susunannya, simpun sudah. Kemudian kita menyambung kitab nang kedua, Sulamut Taufik. Permisi dulu lah sebelum makan obat. قال رحمه الله: أو حرم حلالا. Di antara yang menyebabkan murtad yaitu mengharamkan sesuatu yang dihalalkan. كذلك, seperti yang di atas, artinya nang dalilnya ijma. Seperti jual beli, كالبيع. Jadi bejual beli hukumnya halal. Jangan kita merasa di hati bahwa jual beli itu haram. Jangan kalah. Apabila mamadahakan hati bahwa jual beli haram, maka hukumnya murtad. Menghalalkan yang haram murtad, mengharamkan yang halal murtad. Apabila ijma ulama atas halal dan haramnya. والنكاح, seperti nikah, itu hukumnya halal. Jangan diiktikadkan bahwa nikah itu haram. أو نفى وجوب مجمع عليه كذلك. Atawa menafikan seseorang akan wajib sesuatu. Misalnya seperti sumbahyang lima waktu, ya kan? Wajib kalo? Nah, itu. Lalu dipadahakannya ada sumbahyang nang lima itu kada wajib. Apalagi kalima-limanya dipadahakannya kada wajib. Sebagaimana di Kalimantan Selatan ada kalo dahulu guru nang melajari muridnya di satu kampung bahwa sumbahyang kada wajib lagi. Iya kan? Nah, itu menafiakan wajibnya sumbahyang lima waktu, langsung menjadi murtad. أو سجدة منها, atawa sakali sujud daripada sumbahyang. Dipadahakannya kada wajib. Padahal setiap kali kita itu sumbahyang ada kalu sujudnya, ya kan? Di dalam sakali duduk dua kali napanya sujudnya, ya kalo? Mbah turun tu nah sujud, duduk sujud pulang, ya kalo? Ya kalo? Ya kalo? Mbah badiri sujud pulang di dalam satu rakaat satu kali napa? Sujud minta. Lalu sakali aja sujud nang dinafiakannya wajibnya, dipadahakannya kada wajib nih, maka itu pun murtad jua. Dan seperti والصوم والزكاة, zakat. Itu. Dan seperti puasa, itu jua. Kada boleh dipadahakan napa? Kada wajib tu kada boleh. والحج, bahaji seumur hidup sekali. والوضوء, wudu, mintu jua. Ya kan? Ringkasnya, nang wajib-wajib jangan dinafiakan kewajibannya. Nang halal jangan dikatakan haram, nang haram jangan dikatakan halal. أو أوجب ما لم يجب, atawa ia mawajibakan nang kada wajib. إجماعا كذلك. Mana misalnya? Seperti manambahi sarakaat sumbahyang daripada nang ada. Umpama subuh tiga rakaat, dipadahakannya nang sarakaat tu wajib jua, manambahi nih, ya kan? Atawa manambahi sujud sakali, dipadahakannya wajib. Itu. Au nafa masyru'iyata mujma'in alaihi kadzalik, atawa manapiakan nang sunat-sunat, nang ijma ulama atas hukum sunatnya, misal saparti qobliyah ba'diyah. Au azama alal kufri fil mustaqbal, atawa ia mancita kafir pada waktu yang akan datang. Langsung, kada mahadang waktu itu lagi, langsung gugur Islamnya. Au ala fi'li syai'in mimma dzukir, atawa ia mencita-cita atas kafir atas memperbuat sesuatu daripada nang dahulu itu. Ia mencita-cita aja lah, mencita-cita akan kafir mintu aja, walaupun kada kena, ya kan, langsung jua. Au taraddada fihi, atawa ragu-ragu pada keadaan kafir. Kafir kah aku kada kah, bakafir kah kada kah, bakafir kah kada kah, langsung kafir jua. La waswasuhu. Kalau waswas itu bukan. Nya ada nang mahaur rajin ta mahaur. Hajin aku kafir, itu waswas saja nita. Bah, dimapa jalannya? Oleh sebab itu banyaki membaca syahadat dua kalimah. Pabila membaca syahadat dua kalimah, yakin sudah kita itu Islam. Banyaki syahadat dua kalimah di muntung. Semalam apabila banyak pander nang lain dari syahadat dua kalimah, itu banyak banar jar kata-kata nang manyababakan manusia itu manjadi murtad. Awal-awal pasal semalam ngintu kalo, nang kabanyakan tu pander manyababakan murtad. Jadi banyaki syahadat dua kalimat haja mintu ya. Insya Allah salamat haja. Au angkara suhbata Sayyidina Abi Bakrin radhiyallahu an, atawa ia kada percaya pangkatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq menjadi khalifah pertama. Paham kah? Kan ada kalo urang nang mangaku Islam jua, nang memadahkan Abu Bakar Siddiq itu bukan sahabat Nabi, tetapi itu adalah kondeta atawa merampas hak Sayyidina Ali. Ada kalo itu. Nah, urang nang kada percaya bahwa Abu Bakar Siddiq sahabat Nabi, itu orang murtad itu sudah. Jadi ada semalam madhab nang timbul di Indonesia, maka Habib Salim bin Jindan mengarang kitab menyatakan bahwa pendapat itu adalah murtad dan kafir. Aduh, kok ada bisi kitabnya itu? Madhab itu. Ikam paham aja berataan maksudnya madhabnya itu sudah tak? Apa kada percaya lawan Abu Bakar Siddiq? Atawa nang lainnya, coba wa suhbata Umar ka Usman, ya kah? Ya kada, di bawahnya itu nah ada. Seperti Sayyidina Umar, Sayyidina Usman mintu jua, ya kah? Sayyidina Ali mintu jua. Au risalata wahidin minar rusul al-mujma' ala risalatihi, atawa manafikan pangkat karasulan dari seseorang dari rasul nang 25. Au jahada harfan mujma'an alaih minal Qur'an, atawa ia kada percaya sabuting huruf daripada Qur'an. Seperti bismillah nang di dalam suratun Namal. Ada kalo? Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Au zada harfan fihi mujma'an ala nafyihi mu'taqidan annahu minhu. Atawa ia manambah sabigi huruf dari Quran nang bukan termasuk Quran. Au kadzdzaba rasulan, atawa ia mamadahakan rasul itu badusta. Lamun mendustai rasul pang, itu hukumnya dosa besar. Lamun mendustaakan rasul, hukumnya murtad. Jadi hati-hati banar kalau hadis itu, jangan berani mengatakan hadis itu ulahan lamunnya bujur hadis. Hati-hati. Berarti nang hadis dipadahakan kada hadis, iya kah? Kan ngarannya mendustaakan hadis. Hadis itu adalah juzuk dari Rasul jua. Hati-hati banar. Jadi urang-urang nang manapiakan hadis Nur Muhammad karena di